Freiwillige Weltwanderer. Ech wëll haut gär iwwert een Thema schwätzen, wat mer erëm komm ass, wou ech erëm weider Kingdom Hearts gespillt hat, wou ech mäin Let's Play opgeholl hat. Jo, et geet einfach dorëms net ze wëssen, wou ech sinn. Iergendwéi sech friem fillen an enger Welt. Ech hat am Let's Play gesot, dass mer dat bekannt virkënnt. Ja, an esou ass et och. Esou fillen ech mech einfach oft hei. Einfach iergendwéi friem. Aneschters. Si wann et géif erapassen hei. Wéi ech an engem aneren Video gesot hat, fillt et sech fir mech oft kal un. Muss einfach erauskucken an schwéier dat wieder ze fannen. Well ech einfach net méi erausginn. Ganz einfach Beispill, zum Beispill einfach hei zu Lëtzebuerg an d'Stad ginn, wierkt alles esou, jo, kal, stresseg, alles geet esou séier an keen huet wierklech Zäit fir sech a fir déi aner. Jiddereen probéiert iergendwéi iwwerliewen ze kënnen mat deem sougenannte Pabeier, wat mir soen, wat am Endeffekt just e Stéck Pabeier ass, net? Wann ech matkréien, dass mer Leit schaffe ginn, dass se hir Gefiller emol net weisen däerfen oder och alleng schonn, dass se mussen 8 Stonne schaffen, ass einfach, kann ech dat net méi. Soe mer esou, fir mech ass et einfach vill ze vill an dofir maachen ech et och net. Ech spieren dat einfach alles esou fir de Mënschen ze hëllefen an dat maachen ech esou gutt ech kann. An dofir sinn ech och dankbar, dass ech kann hei sinn, och wann et eng grouss Erausfuerderung ass, eng wierklech grouss Erausfuerderung. Mee ech gi mäi Bescht, esou gutt ech kann. An ech weess, dass ech net eleng sinn hei. Ech weess, dass et och nach anerer gëtt, deenen et ganz ähnlech geet. An dowéinst wëll ech och dir soen, och wann s du dech vläicht eleng fills domadder, wann s du vläicht ähnlech fills, du bass och net eleng. Gëff einfach nimools op, och wann et vläicht oft hoffnungslos erschéngt. Trotzdem, gëff nimools op. Sief du selwer, lauscht op däin Häerz. Maach einfach dat, wat s du wierklech maache wëlls, egal wat aner Leit soen. Laf an denger Kraaft, dann ass alles gutt. Léiwe Weltewanderer, ech wëll der heimadder einfach gären danken, dass de hei op der Äerd bass a mat hëllefs op iergendeng Aart a Weis. Dofir grousse Merci. Falls du dech matdeele wëlls, däerfs du dat gären iwwer Kommentare maachen oder. Eng Videobotschaft aus deinem Erschrecken, wann s dat wëlls. An jo, domat wëll ech mech och gäre erëm vun dir verabschieden. An dann gesi mer eis nächst Kéier erëm.